Rongphar. Then, সেইকাৰণে আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী ফালৰ পৰা আৰু আমাৰ হৈ CEM ঘৰত বা CEM ওচৰত আমি যাবলৈ ওলাইছোঁ বা যাবলৈ মই আৰু চান্দা মানে বহুতো বহুতো কথাই মানে দিগদাৰ হৈ যায়, মানে এইটো মানে কিবা শ্বেয়াৰ হোল্ডাৰ কথাটো মই ক'ব। Adung ave shareholder 164 abang. Bangso AGM amei along itum adung ave shareholder atum pen lapen itum so aputhak ke mai sin ke ni son thom lapuson resolution do. Ya, aphrangsi abangke nelitum non utula Rangji aningkan apharman aphan abang nelitum aphrangsi suduk nai nai abang aphrangsi card ponji aphrangsi cheparai pon. Neli abangke nelitum utula Dendro Land along aphrang pen pining an. An nelitum utula so pen kehang ponji aphan letter atum pen isi pon cheparai pon. Lapen nelitum labangso land apharman an jose genetic generation aphan tame claim kedam kedo keji aphan, nelitum la foreign tangka pen market construction tame claim pon, aphan ke tang ponji aphan tame. Pini labangso amei along nelitum kecherai pon alam si ke la. Tangte internal auditor kepek pon do ma? Do pulote amen mama pon ma? Pon do, labang ke rat mate house ke sikang vai lo. Nanglitum Pinya Sing Singna lo, inut abang ke bete lo. Angni nanglitum ko-an bak tangka param do? Nelitum kadokave labangso land pen nelitum la cash finance along kelong pulote 13 lakhs ne tangka, sorry, 13 lakhs, kadokave nelitum 30 lakh bak jongrai selo. Ta, chorolo.